Та дӥськутъёс джинс материаллэсь кылдытэмын. Соосты вурыны кутӥзы вужмем штаниосты, покчиослэсь курткаоссэс. Дӥськут коллекци бордын ужась одӥгез дизайнер Ирина Рыкова вера, выль басмаез кутыны уг ик дӥсьты, арам кароз шуыса кышка. Тужгес но яратэ вуж арбериослэсь выльзэ малпаны. Вуж шторалэсь, кылсярысь, дэрем вуриз. Нырысь-валысь кышномурт возьдаськылӥз киужъёсызлэсь. Нош котырысь адямиос возьматӥзы: вурем дӥськутъёсыз аспӧртэмлыкоесь, калык сое дунъя. Шаерын та выллем дӥськут возьматонъёс ӵемысь радъясько. Нош таиз сӥземын лякиё киужъёслы. Кылем-мылем басма юдэсъёс, кулэтэм вужмем дӥськутъёс, соослэсь быгатӥсь киос паймымон арбериос вуро, кыкетӥ улон сёто. Вурем дӥськутъёссэс калык азе поттыны мылкыд карисьёслэн лыдзы будэ шуим ке, ум янгышалэ дыр. Возьматонъёсысь кылыны луэ выль, тодмотэм нимъёсты. Дӥськут возьматӥсь нылъёс пӧлын но усточиос вань. Кин тодэ, оло, вуоно ужрадъёсын соос но киужъёссэс поттозы. Мынам вань образование швея, портной. Мон аслым гинэ вурисько. Дэремъёс, куклаос вурисько. Керттӥськыны уг яратӥськы. Мон яратӥсько всякой сыӵе открыточкаос лэсьтыны, сыӵе пичи киужъёс кельшо мыным. Надежда Касаткиналэн «Ошмес узы» дӥсьлюкамезлы одӥг ар но ӧвӧл ай. Нош соин пӧртэм улосъёс тодматскизы ини. Псков карын ортчем калык куспо этномода фестивальын ӧнерчи гран-при утӥз. Та выллем дӥськутъёс шаерын вурисьёс ӧвӧл. Интернетын адӟи и валасько, что милям воксё тае уг лэсьты нокин но. И сое Питере дышетскыны ветлӥ но, и вот кутски та коллекцие вурыны, лэсьтыны. Натуральной ткани чисто басьтӥсько. Милям дэрем уйпалъёслэн учкыса, традиционной, и вот вурисько, современной дӥськут вурисько. Дизайнеръёс тунсыко малпанъёссэс шараязы азьланезлы но. Надежда Касаткиналэн мылкыдыз вань вашкала аръёсын бугыръяськыны, финн калыкен герӟаськем дӥсьлюкам кылдытыны. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.